파요 탕고 파용 동네 군다 사로 그랬네 당케 안 그런 형에 브라 안 나이 군다 사로 그랬네 안 나이 아니 진작 그마서 이거 따와노 안 세면가 안 밖에 없냐 안 그래도 군다 힘게 매동 안 만에 아니 군다 바로 동고 힘 신우 lam sokonorong jotnono tinin video hekaba tin update ke haino hai hekaba kharlai mani video tabok hekaba tipra hasto belai kinati hekaba bemar hameno hindi bisibak ngake kajak bri rok hekaba besabati manja rok borong tauni dino hekaba bisibak kharlai mani omai tomung sitra rok sungnogo lai tangjak salasa sung haina hainong mani samujik samai kharlai manjang mani aboni agolote kabang mate sungbung ro poi thamekate hekaba resmi deor ma kharma rok hajara bado manjagi mani bisa magnai nge tabu haina hai onita deborma bini besai belai khine te joli jaka jurisi nang nogo phayang ke nonang gundarok tlangai hekaba gundarok phatogine nanote torjar khainai rokoni sagate ojago onita ni besai gete o onita hanjangnai hekaba rang 5 lakh tlangai thangka bini besai belai khete srai ke saikana raka bini besani khokdine khanna dinarong tamsaka jurisi bo phayang ke bini besai gundarok telangane bono tamongno mane afro o onita debrma nang tamongno nombo kam keno shiu ni saka onita ni besai ojago bini besai ni khukdino srai ke khanane di hambai nang jotnono botai phalia ta जीवन फस phalia ta kin tam khlanya amno sagale ante bono ekmas bono ang tam du phaide hine phalia ta phaya ke abo ang chemiya nang sawarom no sabu ablang chemiya apna anu anu hikuna apna nangla na samung hamya khlanya hida samung hamya ab khlaya mana abang chemiya mana no sawarom no sabu ablang chemiya nang gunda sarong na guna saragya ang guna ang saragya okay mana anaga mana guna tong mana tong amma kung khlaya phaidi ekmas aman tam nang tam ni am pore nang tam sok aprang semiyang non sabrom non sabu ang ang diu thanai ang bara phanai ha tanai non tam non sabrom awang semiya ekmas nang tam ni phaidi kam pore nang tam ablang semiya nang tam khe nang za pha jeng pha iko nang tong di kana phaidi ni ang tong nam am pore hin kisan yoga nang phake ba yoga nang ekmas bising phayang ka yogya yogya ekmas nang kha duty thango phayang tongnai nang gunda saru grenai tangke ang guna songe pura ang nai gunda saru grenai ang nai ani chimjak mas iko tawano an semenga an beke hunyan an joto gunda himenge betong an gunda mane bo him onita bo him saimano ketabo je kuno onita one jaga kun jaga derai thangka nang seram jaga lase tabo abang semiya an khlaya ang khlayang semiya nang gunda sarong nai chawng ketabo sangnai nin gunda no bono butharo honai nai nang ram jaga blasa sarongna phai han ang action angala ang hinga ang action angala ang kes bono ang thanai hai iko hi ang phai nai haisina abso power tong na asaka an power tong than nang kesidi thangka phakya ang hai ko hi ang nogo hi ang ni washapan kes ka kalakya ang kala washapan jelo subject na kala mana ani guna bahar tong gunda no bobo him chinu o gunda khoroksa sung bung sajim mana sa guna bung ang saya onita total busor tong na gunda ni onita gunda chinu sabo kahamo bohim bo nongja kaham chinu bo total busok nin gunda rok busok tong na ando gunda ko tong mane awbose pieta pichak sina total busor tong 100 200 300 bisi kre makle sajan maton tong ni jago na tong bong ya kun hamya rok mane ta tong abre mane tong na haita bor an bor hono nang kun tawandi sang tong sang jabano iko sang jabano ramano chawta siring nang diu tikladi logo phadi maisadi an bor iko hai nota an bakhaw tan hai ngi tongang tapsu do burni simu juman tong imarsang manu mutu tabu phano wan suge me khona nin bihik busa kaham tong angaro phiruk thangsinai amai tapu man sugya ang te phir deso
nin bihik no kate thanglia tanggoi tabu phana ang bul khlai tong hone nang wan sok me kuna mayang sudu bo burin sim mujuman tongo bela jena chok burke mana asan chang ya o onita ba nang khung khana han wasu tongo tana bona hat nin bihik no ka nang na sikli ta bona ang kuno ang hajmani ang dia to tong kre hin ba nin ro kun tabis ro kun kanjak ro to tong kre anta an kun kre ema to tong ka he tong mana abo ba hin dem mo bikhai mate ha ai ani an ma dam remata tam khlaimene a mana te ba hin bi ka safar ro bi je mo khai mate khlaimete bor tong abo basang ta ta bo phungla abo an ma mata no muta muanin tabis ro ga mo an ma mane bin parang kha yong khawo yong khawo tabis kasi sim da nin da tong mun muani tabida mo an mama apon panu hin ta mata jemon hin bui khai mate ke agi ta o obom ungka kani sin sika nang oni noni ta mo malakha khalon takte bukso obijit ni bini busa khorok ni tongo ko bihik buka ham no tongo onita ni busai bo tongo busa bo tongo tolok tlang thangma kya ke tikisa bag ko jaka daja ojga daja bini ri rok oni sibego ke bini ojga kobong mo tongo ri oborok bod ojga dai tonjak o bag kaisa karja kha ko ojga rang tongo 4,500 moton ko tai bike sai kaisa tongo ke omro karja kha ke tai bad baking ke do bebong tlang ba kha om hai gotna nung nin bihik ni nogo te se phirok thangpisi di tam hon ang da thaya ang thaya an phaka cha bong kre ang karon tangai ka ke nung asuk samung chaya khlaimani porebo samung hamya khlaimani porebo nono bihik kuno joli jagya nono tabu phaidi hinto khonin bihik pulani ta ingka ke nono o burui hamjaknai do bini bwsa tongo bwsai tongo awo tongte se nono hotat chakle hamjakuni sau nungmai tong phakya 5 mas tong pore tongmon porebo nono yakar thangpakya bo thanga bo heda thanga abon porebo taisa bo bisarngai se han hai loi sare absai betong kare nung batis 5 biuka 1 বছর tong 5 biuka tabo 1 বছর tong 5 mani porebo rang 4.5 lakh tlang mani khuni tlang nono saioi pur biangjen thangpayuka nung bono dasa ang to bona mana asek to ong ya tam phona ang bawa cha jak ta hai te hi ang bawa gari pai tong nai pan bona phun nai hi am cha paran borong le nung tan phungna bo norok knai ham norok kni hamjam nung strong norok chimino gari pai mana abai de phungnung sung tam mana borong mana ang hai te hi ta mana pa bona phun ke the sao mana sengtisa nok ting kha au hain kha hai te hi bara ba tong nai already sinorok samung saya khlai tong bihik busana yakare on kaijak buri becoli tong obviously samung hami norok no jespon khlai di bui hada hamjak no paran borok hada hamjak norok gari kare tata gari maha gari kare lamborghini kase helicopter phone paitlang di norok no buiche sajang no paran borok abo to ang to kuno chemia mane ema to banu hamjaga ang to bono jornaya bosanu jornao he o khare buni bihik bai norok hamjaglai gari payo ni mande para phungna musu ni mase abo norok gari paitlang phon nong paran borok ang chu sajak no abo to baksa jana baksa sajang nai pas phon sajam te tong no tonga na ta ke na tonga na baiki sajang nai bin bihik busana se bo khel khaya bin busa se tongo bin busan se bo naya om hai chala no sung sajak ya abai hinglak da an bek to hanya an bek hanya em buise bui ja ablang chemia ta bin bihik busa tong te sahai gim onya buri be chole tong ta kho gari paichalai nong bui beng glak da abo to ke hin bui to hin hanai no ta to bui hin hanai no kimi sa ta phone bo ha ka thamun ko hin bo sa ya ta tabuk ni no ni tabrik angkorang tlang kharnai